Ko inntek a dah a kapte hehnem dingin ah, a khual a tual pan hi ta leh, khuasung pan hi ta leh, a diakdiakin Kawl lam pan hong pai khempeuh tungah nakpi takin ah ka lung uh dam hi cih lungdamna hong ko masa nuam ing. Tu laitak pen i hunte sia mahmah i theihsa hi in ah, Kawl lam pan hong paite bang luangkham liangah hong pai uh hi in ah, thu mawkmawk hi leng hong pai het lo ding. In bangbang zongin ah inntekte itna tawh, bang dan ah hong uap, pawlpi lam pan, Father-te a kipan, Sister-te, siate, upate, pawlpi mi khempeuh tungah zong nakpi takin ka lung uh dam hi cih tua hong pulak nuam ung. Thugen siamten bang gen hiam cih leh, i dah laitakin ah hong ki-uap leh i dahna kiam a, i lungdam laitakin ah hong ki-uap leh i lungdamna khang hi cih mah bangin, hih sihna tungtawng tangah i muhsa mah bangin ah innsung pua pan hi ta leh, hia lampi dungah innkim pamah, hong uap, hong gal, a dim phitphet in kong muh tak ciangin ah, inntekte ka dahna ka kahna uh nakpi takin kiamin, khitul hong nulsak hi uh teh cih lungdam hong ko phapha nuam ung. In, inntekte pen a beh min ci leng, a min sian lo leng hangsing beh hi a. Hiah bulletin om khin ahih manin ah, bulletin sunga teng hong gen nawn kei ning in ah, hih tengah Pa Hau Cin Mang tangthu tom a cihna ah, kong thum nopna khat ah zan nai 10 le 11 kikal pawl a hong nusia vat hi in ah, bulletin zong bulletin banga kibawl hi in ah, i RC te ngeina ah mi siangtho min khawng zong hel ding hi in, tua khawng zong kihel man kei mai in ah, tua zong pawlpite in hong theihsiam un cih tua hong thum nuam ing. In ah, hiah Pa Awn Khua Thawng le Nu Niang Khua Man sukte sung pan ci in ah, Pa Awn Khua Thawng pianna pen, a pa pen Pu Khup Khua Suan hi in ah, a nu pen Pi Dam Khua Man hi in ah, Pi Dam Khua Man i cih pen kei bang i, ka ni hi, ka nu tunga hi. In ah kei meihset pak leng, kei pen inntekte sanggam pan hi lo in ah, pute lam pan hi in ah, ka min Pu Lian Suan Thang hi. Hiah inntek pan in ah ka tute naute in ah, Pu aw, bangbang zongin ah, ko sanggam lam pan Kawl lamate zong pai thei lo, khua lamate zong papite hong pai thei kim lo zongin ah, bangbang zong nang thu hong gensak in a cih manin ah, kei pute lam pan le sanggam pan kigawm a inntek thu hong gen hing cih zong kimeihsan nuam ing. In ah, hiah inntek Pi Dam Khua Man zong ko sanggam sung pan ka nite hi in ah, hiah Pi Niang Khua Man i cih zong ko sanggamte mah hi in ah, Pu Awn Khua Thawng le, hiah Nu Niang Khua Man pen amau nu unau kiteng hi. Tua ahih manin ah ko a dingin ah hiah inntekte ka tute uh, khang kizom a ka tute uh ahih manin, bangbang zongin ah Pu nang inntek thu hong gensak uh cih manin ah, hiah ka tute naute i hong sehna tawh kizui in ah ken hong gen hing. Tua ahih manin ah thugen zong siam khol lo ahih manin ah, gen masak ding zong nunun thei, nunun ding zong masak thei, laimal kha zong simkhial thei manin ah, genkhial sutkhial om le zong mawhmaina kipia ni cih tua hong thum nuam ing. In bulletin sungah, hih tengah Pa Hau Cin Mangte suan le khak a cihna sungah, hiah lina Tang Thawng Khan Khai pen tu laitakin ah Malaysia om hi. Tua khit tak ciangin sagihna Lian Man Sian Siam pen sangkah lai in ah, den ciang, thungetna zong hih tegel a ding zong thungetna nong hel ding uh siate upate tungah hong thum nuam ung. Tua khit tak ciang lungdam kohna a cih bulletin sungah helbeh ding pawlkhat na om in ah, Kawlpi tena i cih mah bangin ah, gen masak ding zong nunun, nunun ding zong masak i cih mah bangin ah, hiah inntek Pa Mang pen, amah hi Tedim mah om in, hih inn pen amau inn mah hi om hi in ah, tuma kum 3 lai in ah, Kawl lam a va paisuk a, Kawl ah va teng ci ni. In ah nung nipi sawn khawng khat in ah Lailui ah a nuphalte tate khat hong si in ah, Kawl pan hong kipua to i ciah amau tua hong zui to ah hong pai hi. Tua panin ah, i khua hun siamna tawh tuaksuk thei lo in ah, Lawibual a ka makte uh Mungte kiangah amau a tam hi a. Tua panin ah, zan ciangciang bang zong a dam lai hi napi in ah nai 10 le 11 kikal pawl in ah, phone zong kiset a kiho a pau zo la hi lo. In phone set kawmkawm in ah, a phone khia in ah hong tuk in ah tua pan a cil pan khawng buai in ah hong bei pah hi mai hi. Tua ahih manin ah, Kawlpi ah om ahi hangin hiah Tedim ah hong sivat kik suak hi, ama natna tawh kisai. Tua ahih manin ah tutung a sihna pen, mi bang a kikhoikhoi, kikemkem, zato tung kei cih zong hi lo in ah, thakhat a hong nusia ahih manin ah gen ding tam lo lo cih ding hi. Tua ahih manin ah amah Kawl ah om ahih manin, Kawlpi Lailui kipawlna zong amah na kihel in ah, tutung in ah Kawlpi Lailui kipawlna pan zong teng khat in ah hong phau uh hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua khit tak ciangin ah hiah a nihna Lawibual pan hong nusia cil ah hong delh siamah kici in ah, a siamah min kiat lo ahih manin ah siamah Mual Lun hi. Tua khit tak ciangin ah, hiah ngana kuang le keu van khempeuh hong zangsak Khupi Veng kipawlna ci a tom a hong nga tung in ah a kuang a keu a kipan hiah mandatte, tutphahte, van kisam khempeuh hi. Khupi kipawlna pan ah hong huhna uh tua manin ah ka lung uh dam mahmah hi cih zong pulak beh nuam ing. Tua khit tak ciangin ah hiah lungdam kohna 11 nung a hel ding in ah, hiah Chuzi hong puakna nga mawtaw hong kawm Ti Tung Lungte siluang puaksak zong hi, amah, Chuzi dong in ah mawtaw tawh hong puaksak hi, nakpi takin ka lung uh dam hi. In hih bulletin a omsate bang sim beh nawn lo ding hi. Tua khit tak ciangin ah an tawi hong pia teng panin ah hel beh ding in ah, hiah a Pa Thang, Sian Suan Thangte, Thomas te in ah 50,000. Tua khit tak ciang nambat lina, an tawi hong pia a cih nambat lina panin ah, Phai Siangtho Lungtang Pawlpi a cihnate sungah in ah amau hih mawtaw man zong, hong sik uh hi cih zong tua hong pulak nuam ung. Tua khit tak ciangin ah hiah an tawi hong pia a cihna nga nuai ah Pa Thang Khan Khual, Doctor Man Nem Dim GSA te zong teng nih hong lut beh hi, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua khit tak ciangin ah, den a ka cihsa mah bangin ah, Lawibual pan a kisivat hi in ah, bangbang zongin ah, ei i makte i hih sam hang, i tanute i hih sam hang, inn le lo kinei i tak ciang ci in ah, inn lum lo lum pan mah in ah kivui nuam i hih manin ah, hiah inn sap a kinei hi a, Pa Zam Hau Khupte a kisapsak hi in ah, gen in ah, bangbang zong no na van teng uh hiah inn sung lam tuah mai ni in ah, inn lim teng, an buk teng, huang teng a zang hi mai leng ci in ah kigen a, inn sapte in zong bangbang zongin ah no cih bangbang hi inteh ci in ah hong mang in ah, hiah inn mah hong zangsak uh ahih manin ah inn sapte tungah zong nakpi takin ah ka lung uh dam hi cih lungdamna hong ko nuam ung. In tutung, nai cih mah bangin ah amau Tedimte hong hi lo vat in ah, Kawlte hi vat in ah, bangbang zongin ah hih teng panin ah hong bei vat tak ciangin ah, hiah, Father-te kipan siate upate tawh kikum in ah amau pawlpi ngeina mangin ah singvuisak, hong uapsak, hun hong bawlsak na hih manin ah nakpi takin ah pawlpite tungah ka lung uh a dam mahmah hi. Tua ahih manin ah, den ciangin zong han dongah hih teng panin ah hun i man khit tak ciang han ah, hun kibawl lai ding ahih manin ah han ah hong zui ding mawtaw ahi zongin ah, cycle ahi zongin ah, pai ding mimal khempeuh tungah zong nakpi takin ah ka lung uh dam hi. In ah ko pen den a cihsa mah bangin ah hiah nidangin Tedim ah ka om uh hang, Kawl lam ah vam phot a, nopna hi ta leh, dahna hi ta leh, kuamah zong kipha zo lo. Hi phial mah ta leh, ko inntekte ginat lohna, ka hih zawh lohnate hong cing loin, no itna mah tawh tutung in ah hong uapin, hong galin, hong panpih in ah a kitangsam khempeuh no huh nong kep man uh in ah nakpi takin lungdam hi. Tua banah thusate, sasemte, a zong tanute, a sem a bawl, a gim a tawlte khempeuh tungah nakpi takin ka lung uh dam hi. Tua manin ah kong thuh ding ahih leh kong thuk zo peuhmah lo ding ung a, a zongin ah thuhkikna Pasian in ah na gim na tawlna, na beinate khempeuh a zahzah thupha tawh hong dim ta hen. Tua hi in ah, den ciang thungetna hel ding den a gensa, Malaysia om, ka tapa uh ahi zongin ah, sangkah lai ka tanu ahi zongin, tun a sau vei lo in ah hun hoih leh a zi a tate Kawlpi mah zuan kik ding ahih manin ah, lamkal ah nawngkai nawkkhak na om lo in ah Kawlpi mah tun kik theih nading uh ahi zongin, pa om lo a, pa tang mah in ah Kha Siangtho mah in ah hong panpih nading, meigongte Pa, tagahte Pa cih Lai Siangtho in om mah bangin ah, innkuan nuntakna khempeuh Topa Kha Siangtho mah in ah hong gualzawhpih nadingin ah thungetna hong helsak un cih tua teng gen nuam ing. Nakpi takin ka lung a dam hi. I genna khempeuh Topa thakin thupha hong piaksak ta hen. Lai Siangtho masa, Pilna Lai Siangtho sung pan i simna ahi hi. Pilna a lian 3, a neu 1 pan 9 ciang. Ahi zongin midikte khate in Pasian khut sungah om uh a, gimna le sihna in amaute sukha lo ding hi. Mihaite muhna ah amaute misi bangin mu uh a, taksa pumpi tawh kikhenna pen amaute in tuahsiatna lianpi in ngaihsun uh hi. Amaute in eite hong nusiatna uh manthanna lianpi in ngaihsun uh a, ahi hangin amaute lungmuang takin a om uh hi. Te thuak gimna neu kha bek hi-in a ngah ding thupha lian mahmah hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in amaute ze-et in encian a, amah tawh a omkhawm dingin kilawm a sa hi. Bang hang hiam cih leh thupha le hehpihna in ama mi siangthote tungah hong tungin amah in a teel a mi siangte a kem ding hi. Hih in Pasian kammal ahi hi. Salan la kidawnna, Late a lian 116, a neu 5 pan 6, 10 pan 11, 14 pan 15 ciang. Dawngtawina, a nungta mite gam Topa mai-ah ka pai ding hi. A nungta mite gam Topa mai-ah ka pai ding hi. Topa dikin thuman a, i Pasian in hehpihna tawh a kidim hi. Topa in mi nunnemte dalin kem a, belh le suan ding nei loin gimna ka thuak hun ciangin amah in hong huh hi. Dawngtawina. Lungdam cin note domkhawm ta hen. Luke gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. Note in na kawng uh gak unla, meivak vaksa in na om un. Mopawi simna pana hong ciah kik, kong a kiuh phet a a hon pah thei dinga a topa uh a ngakte bangin om un. A topa hong ciah ciangin tua banga a ngak laitak a tuah nasemte in thupha a ngah ding uh hi. Ken a man takpi kong genin ah, Topa in a kawng gakin tua nasemte an ne dingin a tut khit, sak khit ciangin amaute a na vak ding hi. Zankim laitak ahi zongin, khuavak kuan ahi zongin, a topa a pai cianga a topa in kigingsa a om a tuah nasemte in thupha a ngah ding uh hi. Ahi zongin gutate hong pai ding hun inn neipa in theikhol, ama inn a luhsak loh nadingin pelh loin a pang ding hi, ci-in na thei ta un. Note zong kigingsa in na om un. Bang hang hiam cih leh na lamen loh hun laitakun Mihing Tapa hong pai ding hi, a ci hi. Khristu Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa na tungah phatna om ta hen. Tu laitakin ah Assumption Parish a dingin ah a kibuai mahmah hi. Nisim phial in ah si kigui in ah laihpuai bang a kingah liang. Ahi hangin ah Lai Siangtho sung khawng i et tak ciangin, Tobia Lai Siangtho sung khawngah sihguina pen thupha bawlna lakah a hoih penpen hi cih pen phawk lehang, hih banga si khakna, si galna pen maimang het lo, mawkna peuhmah lo hi cih tuni-in ah hih tengah hong pai mimal khat ciatte tungah hanthawn nuam masa ing. Zomi namte na tangthu khat nei hi. Hun khat lai-in ci, mi khat in lawm ngaih, lawm hoih zawl thum nei hi ci, zawl ci ni. Nihte pen a man it pha deuh in khat pen khat veivei mangngilh zel hi, it pha khol lo hi. A kamsiatna tawh ni khat ni tak ciangin kumpipa in ah tua mipa samin zum a hong pai ding, nong pai lo phamawh hi. Na thu na late hong kikhia ahih manin ah hih tengah thu sinna hong thuak in ci-in sam hi ci. Amah zong cih nading mahmah thei lo ahih manin ah a lawm it pha deuh, a zawl thumte lak panin ah a it pha deuh nihte kiangah, zawlte aw, nong paipih zo diam ci-in ah a khatna pa kiangah huhna va ngen hi. Tua pan bang na ci hiam cih leh, hong paipih zo peuhmah kei ning ci-in ah nial hi ci. A nihna pa kiangah pai leuleu in, zawl aw, hong paipih in kei guak, a cih tak ciangin ah a nihna pa in ah hong paipih ding hi. Ahi hangin ah kumpipa kong khak gei ciang bek kong paipih ding hi. Tua kanin ah hong paipih zo nawn lo ding hi. A lungkia mahmah, a lawm ngaih khol lo, a it khol lo a zawlpa kiangah, a thumna pa kiangah, zawl aw, hih bang dong tuahna ka tuak hi. Kumpipa kiangah nong paipih zo diam i cih tak ciangin hong paipih mah ning ci-in ah lamet lohpi in ah a zak tak ciangin lungdam mahmah hi. Hih tangthu tawh kisai in ah Zomi nam rabbis a siapa in ah a sang naupangte kiangah koi bangin thu hilh hiam cih leh, mihing khat in lawm thum, zawl thum nei hamtang hi ci. Hun khat ni tak ciangin sihna in hong sap tak ciangin ah kibuai mahmah hi. Tua tak ciangin i phawk masak penpen in ah kua hiam cih leh i lawm khatna hi ci. Tua pen bang, sum le pai hauhna hi ci. Tuate in ah na sihna dong, na sih khit tak ciangin bangmah sem thei lo hi ci. Tua sum le pai hauhnate in hong zui zo lo hi. A nihna pen, na lawm it nihna pen kuate hiam cih leh, na innkuanpihte, na veng na paamte hi in ah, tuate in koi ciang zui thei ding hiam cih leh, hanmual ciang bek hong zui thei ding hi. Ahi hangin na phawk khak ngei khol loh, mete, hong zui den ding, nang tawh a kithuah tawntung ding kua, kua hi ci leng om nei ua. Na nuntak lai-a na thupha bawlnate hi. Phawk thei nei khol lo ding, ahi hangin ah haksatna na sih tak ciangin na thupha bawlnate in nang pen tua kumpipa i mai dong hong zui ding a, nang huh ding hi. Tuni in ah i pa in ah lamet lohpi in ah hong nusia hi. Tuni Lai Siangtho sim mah bangin ah Topa Jesu in na lamet lo laitakun hong pai ding hi. Kigingsa in om un. RC ten thu i nget tak ciangin ah nitak thungetna, bang hun le bang ci sih ding ka thei kei hi, ci tektek hi hang. Bang hun le bang ci sih ding, a hun la thei lo, i sih dan ding zong kithei lo. Tua pen tuni in ah hong phawksak sansan hi. Thu i nget tak ciangin ah hoih taka i ngaihsut ding a thupitna, Topa aw, koi ci sih ding thei lo, bang hun a sih ding thei lo ka hih manin ah, nang kong phawk tawntung nadingin hong hehpih in, ci-a thu i nget ding thupi hi. Tua pen tuni in ah hih i pa i tungtangah i theih mahmah ding thupi hi. Amah zong thupha bawl, sigal mah hong pai. Ahi hangin ah amah kigal kik, sauvei khol loin kigal kik cih pen leitung i cih pen Kawlten bang ci, kui taw let ma san mi, san taw let ma kui mi mete. Ahi ziauziau, piang ziauziau thei hun hi ta hi cih pen tuni-in ah hong phawksak sansan hi. Nidangin hih bang khangluite in a za ngei khol lo ding. Tu-in ah i zakzak, i muhmuh hi ta ahih manin ah ei hih tengah nungta laite in ah Pasian i phawk tawntung ding thupi hi. Zan ni-in ah makaite tawh kiho in ah tutung bel ei i nasep hong tam pian ei, i sihgui hong tam pian ei ci-in ah kikum hi. Makai khat in bang ci hiam cih leh, ei a gui i hih hampha lai hang ei, mete. Mete. A si hi nai lo buang, a guite lakah kihel lai ahih manin ah Pasian in thupha hong pia lai, hampha lai hi hang cih pen i phawk ding kisam. Tua ahih manin ute naute, tuni-in ah i tangthute ta leh tuni Lai Siangtho simte i et tak ciangin ah leitungah a kimang tawntung ding, vantung donga hong zui dingin ah i thupha bawlnate bek hi cih tuni-in ah phawk in ah i nuntak sung teng Pasian mah phawk tawntungin, Pasian a kihta, Pasian a it, Pasian maipha a zong tawntungte suah nading le tuni hong nusia hi i pa Valentinus i nuntak sungah Pasian a mangngilh hun zong om kha ding, Pasian a phawk hun zong om kha ding. Ahi hangin ah mihing i cih pen thanemna tampi tak om ahih manin ah Pasian in a mawhnate maisak in ah, a thanemnate maisak in, ama ang sungah manlang theithei in ah i thungetnate tawh vantung gam nuampi a luahsak theih nadingin ah Missa biakpiaknate zomto lai ni. Thoten nuam a sakna in ah puanpak silte omna mun hi. Vantungah, vantungah, vantungah innpi ngaihsun in. Late 130. Topa aw, ka mawhnate uh ciamteh lecin kua in thuak zo ding hiam, Topa aw? Topa aw, ka mawhnate uh ciamteh lecin kua in thuak zo ding hiam, Topa aw? Topa Pasian aw, singkham gimnate lak pan na kiangah kong thum uh hi. Ka thungetna aw, hong ngai in, Topa aw. Kong thumna aw pen na bil hong ngat in. Tungah tawntung nopsakna na pia inla, tawntung khuavakna zong amah tungah na tangsak in, Topa aw. Ama kha na sang unla, lianbel Topa mai-ah na hapsak ta un. Topa Pasian aw, na thuzui hi na tapa Valentinus Hau Cin Mang pen na mawhsak kei in. A thu panin mawhmaina na piakte sim loh na mai-ah siangtho mi kuamah om lo hi. Tua ahih manin amah in na thuzui hi a, Tothum Pasian khat min tawh tuisawpna ngah zo ahih ciangin, nong hehpihna tawh na mawhsak loh nadingin a nungta tawntung Topa tungah kong thum uh hi. Amen. Libera me, Domine, de morte aeterna in die illa tremenda, quando caeli movendi sunt et terra. Pasian hong hehpih tan. Khristu Topa hong hehpih tan. Topa Pasian hong hehpih tan. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen. Vantunga na deihna kicin mah bangin leitungah kicing ta hen. Nisima kisam an nek tui dawnte tuni-in zong pia in. Ko tungah hong mawhte ka maisak mah bangin ko mawhnate zong maisak in. Themna hong thuaksak loin hoih lohnate pan hong khen Topa aw. Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi. Topa Pasian nang tawh omkhawm a, numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi. Na sungah na paina hong ekin a siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka sih hun dong un mawhna nei kote adingin thu hong ngetsak ta in. Amen. Zetna lakah hong kihelsak loin, hoih lohna lak pan hong honkhia in. Dawi khut sung panin ama kha na lakhia in Topa aw. Damsakna ngah ta hen. Amen. Ka thungetna hong ngai in. Ka thungetna aw, na kiang tung ta hen. Topa Pasian in note tawh omkhawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Thungen ni. Topa Pasian aw, hehpihna le mawhmaisakna in na ngai mah bangin, tua hih leitung nusia dinga na deih na tapa Valentinus Hau Cin Mang pen dawi khut sungah a tun loh nadingin kong thum uh hi. Aman nang tungah upna le lametna nei ahih manin a tawntungin na mangngilh kei inla, Paradisu huanah vantung mite na dawntuah nangun thu na pia in. Tua tham loin gimna dan thuak lo a, tawntung nopsakna a ngah nang kote Topa Jesu Khristu belin kong thum uh hi. Amen. Paradisu huanah vantung mite nong dawn henla, na vai tun ciangin a sihna a thuak mi siangthote, a siangtho bel khuapi, Jerusalem khuapi ah hong tunpih hen. Vantung mi honpite hong dawn henla, nidang Lazarus zawngkhal mipa tawh a tawntung tawldamna ngah ta in. Khul lam zon sawk ni. Amen. Keimah in thawhkikna le nuntakna hi. Kei hong um in sihna a thuak hangin a hing kik ding uh hi. Kuamah a sungah gupna sakia phut zo hi. Kamsang mi siangthote tungah hih bangin a gen hi. Migate le hong mudahte khut sung panin hong honkhia ding hi. Pute pate tungah kipiak Misi Valentinus Sau Kim Mang pen tawntung nopsakna na pia in. Tawntung khuavakna zong ama tungah na tangsak in Topa aw. Keima in thawhkikna le nuntakna hi. Kei hong upte in sihna a thuak hangin a hing kik ding uh hi. Kuamah peuh kei hong um a nungtate cikmah hunin si ngei lo ding hi. Topa Pasian hong hehpih ta in. Khristu Topa hong hehpih ta in. Topa Pasian hong hehpih ta in. Vantungah om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen. Vantungah na deihna kicin mah bangin leitung kicing ta hen. Nisim a kisam a nek tuidawnte tuni-in hong pia in. Ko tungah mawhte ka maisak mah bangin ko mawhnate zong maisak in. Themna hong thuaksak loin hoihlonate pan hong khen Topa aw. Ave Maria aw. Hehpihna tawh na kidim hi, Topa Pasian nang tawh om khawm a, numei khempeuh lakah na vanglian pen hi. Na sungah na pai naungek in a siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka si dong mawhna nei kote adingin hong ngetsak ta in. Amen. Themna lakah hong kihelsak loin, hoihlona pan hong pia in. Dawi khut sung panin amah kha na khen Topa aw. Nopsakna ngah ta hen. Amen. Topa Pasian aw, ka thungetna aw hong ngai in. Topa Pasian note tawh om khawm ta hen. Ngen ni Topa Pasian aw, na deihna bang a zui tawntung hih sisa na tapa Valentinus Sau Cin Mang pen na hehpih inla, a gamtat khialhnate hangin dan na pia kei in ci-in kong thum uh hi. Hih leitung a nuntak lai-in na thuzui mi khat ahih mah bangin vantung mite lakah na kipawlsak in ci-in kote Topa Jesu Khristu delin kong thum uh hi. Amen. Hih misi tungah tawntung nopsakna na pia in Topa aw. Tawntung khuavakna zong amah tungah na tangsak in. Nopsakna ngah ta hen. Amen. Topa Pasian hehpihna hangin thuzui Valentinus Sau Cin Mang kha in nopsakna ngah ta hen. Amen. 422. Vantung ka ngaihsun hi, Topa Pasian omna, a bang maitak ka mu ding hi, nop kicing ka ngahna. Pasian hong tang aw. Vantung kongpi bang nu aw, kote a dingin thu ngetsak tan. Lungkham mite hehnem nu aw, kote a dingin thu ngetsak tan. Misiangtho Valentinus aw, kote a dingin thu ngetsak tan. Hong kem vantungmi kiang ki-ap thungetna. Kong kem ding a Topa Pasian hong sawl vantungmi aw, ngaihsun in, kuan in la, Susan Cing kem ta in. Tapa, Kha Siangtho minin, amen. Zingkhual zinna sim le zil za lai-a, lampi haksa suk le to tawnin, pah le tawl ka kha mitte a vai zo ta. Lungzin mangbat mittui ka bianga hong luang. Topa aw, ka khitui malten nang hon ngai hi. Tawldamna khuapi, aw tawldamna khuapi, na lim nuai-a bukimna puan thupi silh in, mi siangthote leng diamdiam uh. Ka cross puak ka zawh ciangin, ka tanpa sawl bang pen tawldam a tukkhawl in leng den ta ning. Tomkal sim lei pau lauhuai laka, ka kha kem dingin khim zing luai-a, leiging gentheina te thuak zil mah leng zong, ginna tawh tua khuapi in kei hong nem zel. Ka hinna bei ciang lametna bukim ta ding. Tawldamna khuapi, aw tawldamna khuapi, na lim nuai-a bukimna puan thupi silh in, mi siangthote leng diamdiam uh. Ka cross puak ka zawh ciangin, ka tanpa sawl bang pen tawldam a tukkhawl in leng den ta ning. Ka tung khit ma un honpi khia in, leigim thuakna khen lamah. Tawldamna khuapi, aw tawldamna khuapi, na lim nuai-a bukimna puan thupi silh in, mi siangthote leng diamdiam uh. Ka cross puak ka zawh ciangin, ka tanpa sawl bang pen tawldam a tukkhawl in leng den ta ning. Mi siangthote leng diamdiam uh. Ka cross puak ka zawh ciangin, ka tanpa sawl bang pen.